InsyaAllah kita buka majlis membaca Muktab Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man walah. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي Rabbi zidna ilman warzuqna fahman. Alhamdulillah, temunya kita memanjatkan setinggi-tinggi rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala di atas berbagai nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita, nikmat iman, nikmat Islam, nikmat kehidupan, nikmat hidayah, nikmat beribadah dan berbagai macam nikmat yang Allah Subhanahu wa taala tanpa henti berikan kepada kita semua sebagai seorang hamba-Nya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Sekiranya kamu ingin menghitung nikmat-nikmat Allah, saya tidak akan mampu kamu hitung. Sebab apa? Terlalu banyak tuan-puan nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita semua. Selawat dan salam junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, junjungan besar kita, ikutan kita, idola kita. Jadi tuan-puan dan rahmati Allah, alhamdulillah kita tinggal lebih kurang seminggu lagi kita nak masuk bulan Ramadan. Jadi insya-Allah mungkin untuk ceramah sesi tadabbur terakhir sebelum bulan Ramadan. Kerana dijangka datang 13 bulan. Jadi Selasa minggu hadapan yang mungkin kita ada start tarawih. Kita dah start tarawih dah. Jadi alhamdulillah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala beri kita kesempatan dan Allah Subhanahu wa taala anugerahkan nikmat untuk kita dapat bertemu di bulan Ramadan pada minggu hadapan insya-Allah. Jadi tuan-puan dan dirahmati Allah, kita malam ini seperti biasa kita dalam kajian tadabbur Al-Quran, kita masih di dalam surah Al-Jin, suratul Jin. Surah Al-Jin, kita masih membahas hal berkenaan dengan jin dalam surah Al-Jin. Jadi boleh buka surah Al-Jin. Yang terakhir kita sampai ayat yang ke-10. Kita sampai ayat yang ke-10. Kita sambung ayat yang seterusnya, ayat yang ke-11 dan sehingga ayat yang ke-17. Kita buka dahulu dan kita baca bersama-sama insya-Allah. Buka surah Al-Jin ayat yang ke-11, kita baca bersama-sama. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa inna minnas salihun wa minna duna dzalik kunna وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا وأنا لما سمعنا الهدى فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون
فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا صدق الله العظيم. Jadi Allah Subhanahu wa taala berfirman di ayat yang ke-10. Ya, jadi kita dah bahas pada minggu yang lalu dan bagaimana di dalam surah, di awal surah Jin ini Allah Subhanahu wa taala menceritakan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam perbualan jin dan kaumnya. Bagaimana jin tadi pertamanya berjumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menemui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan Nabi sedang bersolat dan kemudian membacakan Quran. Jin kemudian mendengarkan bacaan Quran Nabi dan langsung beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan setelah beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, jin ini pergi kepada kaumnya, jumpa kepada kaumnya dan berdakwah pula dengan kaumnya. Jadi jin yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala tadi, dia pergi pulang kepada kaumnya dan memperingati pula kaum-kaumnya yang lain. Jadi di awal surah Jin ini Allah Subhanahu wa taala ceritakan bagaimana perbualan jin bersama dengan kaumnya, pembesar-pembesarnya yang lain. Jadi ayat 1 sampai ayat yang ke-15 itu adalah perbualan di kalangan jin. Jin dan kaum-kaumnya yang lain. Jadi kita sampai ayat yang ke-10. Jadi Allah Subhanahu wa taala berfirman, dan sesungguhnya kami jin tidak mengetahui adanya penjagaan itu, apakah keburukan yang akan dikehendaki atau dihendaki orang yang di bumi, ataukah Tuhan mereka menghendaki kebaikan baginya. Jadi jin ketika mana ditutupkan, dijaga langit-langit daripada rahsia-rahsianya dibocorkan, daripada pencuri berita dari langit, iaitu jin-jin tadi. Mereka mengatakan, kami tidak tahu adakah kejadian ini satu benda yang baik bagi manusia ataupun satu benda yang buruk bagi manusia. Bagi kita yang memahami ayat ini, memahami keadaan yang berlaku, tentulah itu adalah satu kebaikan untuk manusia. Kerana apa? Diutuskan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diutuskan wahyu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ayat yang ke-11 Allah Subhanahu wa taala berfirman, dengan ayat yang ke-11, wa anna minas salihun wa minna duna zalik kunna tara'iqa qidada. Dan sesungguhnya di antara kami jin ada yang saleh dan ada pula kebalikannya. Kami menempuh jalan yang berbeza-beza. Jadi Allah mengabarkan tentang jin, bahawa mereka mengabarkan tentang diri mereka. Ketika mereka menyuruh sahabat mereka untuk beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi mereka menyebutkan bahawa di antara kami, di antara kita jin ini ada yang saleh dan ada yang sebaliknya. Jadi sebelum mendengarkan Al-Quran, di antara kami ada yang beriman dan berkelakuan baik, memiliki sifat yang saleh, dan di antara kami juga ada kaum yang kafir. Bukan, ada kaum yang sebaliknya, tidak saleh ataupun tidak saleh ataupun kafir. Kami adalah kelompok-kelompok yang terpecah-pecah, kelompok-kelompok yang berlainan
serta memiliki keinginan-keinginan yang berbeza-beza. Maksudnya di antara jin-jin tadi ada yang beriman. Di antara mereka ada yang fasik. Di antara mereka ada yang kafir. Bahkan Sa'id bin Musayyab berkata, mereka ada yang Muslim, Yahudi, Nasrani dan juga Majusi. Jadi ada di kalangan jin ini yang soleh, beriman setelah mendengar ayat-ayat Al-Quran ini. Bahkan ada pendapat lain mengatakan bahawa sebelum Al-Quran diturunkan, sebenarnya memang dah ada jin yang beriman. Maksudnya mereka beriman dengan Rasul-Rasul kemudian yang terdahulu. Maksudnya beriman dengan Nabi Musa, beriman dengan Taurat, beriman dengan Nabi Isa. Maksudnya dengan keimanan yang sebenarnya, tauhid yang sebenarnya, dengan ajaran Nabi-Nabi yang sebenarnya, bukan ajaran-ajaran yang menyimpang. Jadi dulu di kalangan kami, kata jin, ada yang soleh dan ada yang sebaliknya. Kita lihat bagaimana jinnya nak berdakwah dengan kaumnya, nya nak ngajak kaumnya tadi kembali kepada ajaran yang satu. Maksudnya kita tak berpecah belah. Kita tu ada yang soleh, ada yang sebaliknya. Kita melalui jalan yang berbeza-beza. Dan seolah-olah mereka nak mengajak kaumnya, ini telah datang wahyu yang baru daripada Allah Subhanahu wa taala telah turun. Mari kita bersama kembali, mari kita beriman bersama-sama kembali. Kembali kepada jalan yang satu. Sudahlah kita berpecah belah, kita kembali mengikut jalan yang satu. Seolah-olah begitu. Jadi kaum jin tadi berdakwah dengan kaumnya yang lain. Dan cantik perkataannya tuan-tuan. Dia kata apa? Wa anna minas salihun, dan di kalangan kami ada yang soleh. Kemudian disebutkan apa? Wa anna minan wa duna zalik, dan sebaliknya. Mereka madah di antara kami ada jin yang soleh dan ada yang kafir, ada yang tidak beriman, ada yang musyrik, tidak. Tapi mereka menyebutkan di antara kami ada yang soleh dan sebaliknya. Yang sebut apa? Bukan sebaliknya, dan selain daripada itu. Nya berdakwah jadi nak ngajak kaumnya penuh berhati-hati. Nya bercakap pun penuh berhati-hati. Bayangkan kalau kita nak ngajak orang dekat kepada agama, kemudian kita sebut ada orang yang soleh, kemudian ada orang yang kafir, ada orang yang tidak beriman, ada orang yang musyrik, ada orang yang tidak taat perintah Allah. Nakkah orang yang kita nak ngajak tadi terasa hati? Belum sempat nak ikut dah melarikan diri kerana perkataan kita yang sesuai. Tapi malah jin tadi nak ngajak kaumnya, nya sebut dengan bahasa yang sangat halus. Di antara kami ada yang beriman dan ada yang selain daripada itu. Nya madah ada yang kafir, ada yang musyrik, ada yang ingkar, tidak. Nya madah ada yang selain daripada itu. Dan kami menempuh jalan yang berbeza-beza. Jadi jin tadi ada yang muslim, ada yang muslim tapi fasik, ada yang kafir. Jadi mereka nak berdakwah dengan kaum mereka, maka mereka tadi orang jin tadi, kaum jin tadi tidak mahu menyakitkan hati para pendengar. Jadi kita belajar bagaimana jin tadi berdakwah dengan kaumnya. Kita belajar uslubnya, caranya. Kita nak berdakwah dengan manusia, kita boleh nak melabel orang sesuka hati. Faham tak? Tahu tu munafik, tahu tu si beriman, tahu tu ingkar, tahu tu ingkar nak kau. Kita ngecap orang terlalu awal, masih boleh. Sebagaimana jin tadi nak ngajak kaumnya, bahasanya halus, cantik. Ada yang soleh, ada yang selain daripada itu. Seolah-olah yang apa? Nak ngajak mereka untuk kembali kepada Al-Quran yang datang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mereka kata kepada kawan-kawan mereka bahawa mereka itu ada yang baik dan ada yang tidak. Maka sekarang sudah ada wahyu dan agama yang benar, marilah kita ikut beramai-ramai. Seperti itu. Kemudian dalam ayat yang seterusnya Allah Subhanahu wa taala firman, wa anna zananna allan nu'jizallaha fil ardi wa lan nu'jizahu haraba. Dan bahawa sesungguhnya kita sekarang mengetahui bahawasanya kita tidak sekali-kali akan dapat melepaskan diri dari balasan Allah walau di mana sahaja kita berada di bumi, dan kita juga tidak sekali-kali akan dapat melarikan diri dari balasannya walau ke langit sekalipun. Jadi jin ini tahu bahawa mereka tidak mampu melawan kekuasaan Allah. Mereka tahu mereka tidak mampu melawan qada dan qadar Allah, tidak mampu melawan kekuasaan Allah. Mereka tidak mampu untuk mengelak apa-apa mudarat ataupun manfaat yang datang dengan izin Allah. Jadi jin pun tahu, tuan, jin ini tidak mampu nak menghalang sesuatu, tidak mampu nak melindungkan dirinya, melepaskan dirinya daripada kekuasaan Allah. Maksudnya jin tu sudah kuasa. Jin yang madah tu, tuan, jin sendiri yang madah. Yang madah kami tidak dapat melepaskan diri dari kekuasaan Allah. Maksudnya tidak ada kemampuan apapun, tidak ada kelebihan apapun. Jadi manusia, kalau ada manusia yang bergantung dengan jin, minta perlindungan dengan jin, padahal jin sendiri madah, aku tidak dapat melepas diri daripada kekuasaan Allah. Maksudnya apa? Ada Allah yang lebih utama, yang lebih agung, yang lebih kuasa. Jadi mengapa ada manusia yang mohon perlindungan dengan jin dan sebagainya? Sedangkan jin sendiri mengakui mereka tidak lepas daripada kekuasaan Allah. Kami mengetahui bahawa kekuasaan Allah adalah hakim bagi kami. Jika Allah sudah berkehendak kepada kami, kami tidak boleh melepaskan diri dari kekuasaannya, dan tidak boleh meninggalkannya. Baik kami berada di bumi atau lari menuju langit, Dia maha kuasa kepada kami, tak seorang pun dari kami yang boleh melemahkannya. Jadi ini masih ayat jin tadi kepada jin. Dia nak ngajak kaumnya tadi berfikir bahawa kita tu memang seida kuasa, si dapat melepaskan diri dari Allah Subhanahu wa taala. Dia masih nak ngajak kaumnya untuk beriman kepada Allah. Dan mereka pun tahu, kaum-kaumnya pun tahu bahawa kalau mereka pergi ke langit, nak mencuri pembicaraan langit, mereka akan dihunjam dengan panahan-panahan bintang ataupun syuhud. Jadi pergerakan mereka terbatas. Dan mereka mengakui bahawa mereka tidak lepas daripada kekuasaan Allah. Wa anna nu'jizahu haraba, dan kami dan kita juga tidak sekali-kali akan dapat melarikan diri dari balasannya. Jadi jin mengakui si mampu nak lari, si dapat nak lari dari kekuatan dan kekuasaan Allah. Dalam surah Ar-Rahman, Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya ma'syaral jinni wal ins, in istata'tum an tanfuzu min aqtaris samawati wal ard fanfuzu la tanfuzu illa bisultan. Wahai sekalian jin dan manusia, kalau kamu dapat menembus keluar dari kawasan-kawasan langit dan bumi untuk melarikan diri dari kekuasaan dan balasan kami, maka cubalah kamu menembus keluar. Kamu tidak akan menembus keluar melainkan dengan satu kekuasaan. Maksudnya si akan dapat nak melawan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala sambung ayat yang ke-13, perbualan jin yang seterusnya disebutkan, wa anna lamma sami'na al-huda amanna bih faman yu'minu bi rabbih fala yakhafa bakhsan wala rahaqa. Dan sesungguhnya
ketika kami jin mendengar petunjuk Al-Quran, kami beriman kepadanya. Maka barang siapa beriman kepada Tuhan, maka tidak perlu ia takut rugi ataupun berdosa. Ketika kami mendengarkan Al-Quran, kata jin kepada kaumnya, kami membenarkannya bahawa itu dari sisi Allah. Kami tidak mendustakannya, sebagaimana orang-orang kafir dari golongan manusia yang mendustakannya. Jadi jin ini mendengar ayat Quran, mendengar hidayah petunjuk daripada Quran, kami beriman kepadanya, kami terus beriman kepadanya. Amanna bihi. Lihatlah kita jin tu setelah mendengar Al-Quran, baru pertama kalinya dengar Al-Quran, mereka terus beriman. Kemudian beriman tadi bukan cukup beriman sahaja, mereka pergi pada kaumnya, mendakwahi kaumnya pula. Jadi mengajak kaumnya pula untuk beriman. Bagaimana pula dengan manusia kita tu? Manusia yang dah dibacakan Al-Quran di hadapannya, yangnya dah membaca Al-Quran, tetapi tidak beriman-iman lagi, masih juga ingkar, masih juga tidak beriman kepada Allah. Maksudnya iman yang belum sempurna kepada Allah. Jadi boleh kalah dengan jin yang tadi, yang mereka baru mendengar sekali terus beriman, kemudian terus mendakwahkan, mengajak kaumnya yang lain beriman. Tapi ada manusia yang dah dibacakan Quran, yang telah membacakan Al-Quran, tetapi masih juga tidak mahu beriman. Seperti disebutkan siapa? Orang-orang kafir Quraisy. Orang-orang kafir Quraisy kan dah dibacakan Al-Quran kepada mereka. Nabi Muhammad dah bacakan Al-Quran, dibacakan Quran kepada mereka, turun ayat dibacakan kepada mereka, tapi masih juga tidak mahu beriman. Padahal kafir Quraisy mengakui kehebatan Al-Quran. Kita dah bahas yang pertemuan yang lalu-lalu bahawa orang kafir Quraisy ini sebenarnya mengakui kebenaran Al-Quran, mengakui kehebatan Al-Quran, tetapi kerana ego mereka si mau beriman dengan Al-Quran. Jadi yang kalah dengan jin tadi, mendengar sekali terus beriman, beriman dengan Al-Quran Karim. Kemudian faman yu'minu bi rabbih fala yakhafu bakhsan wala fala yakhafu bakhsa. Dan siapa yang beriman kepada Tuhannya, maka tidaklah dia merasa bimbang menanggung kerugian. Maksudnya orang-orang yang beriman tidak akan dikurangkan kebaikan yang mereka patut dapatkan. Tidak bimbang yang Allah akan beri kurang dari yang sepatutnya. Maksudnya mereka yakin akan mendapat pahala sebanyak mana yang mereka layak mendapatkan. Jadi Allah Subhanahu wa taala tidak akan berlaku zalim dengan memberi kurang dari yang sepatutnya. Malah Allah Subhanahu wa taala akan beri lebih lagi kepada hamba-hambanya. Jadi orang-orang yang beriman tidak perlu ia takut rugi ataupun berdosa. Yang beriman kepada Allah, betul-betul keyakinannya kepada Allah, tidak perlu ia takut rugi, tidak perlu ia takut amalannya sia-sia, tetapi ada balasan ganjaran yang besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang yang dekat dengan Allah, pernah dengar orang sebut kita dekat, kita pergi kepada Allah berjalan, Allah akan datang dengan kita berlari. Kita pergi kita pergi sikit, Allah akan balas responnya banyak. Inilah Allah Subhanahu wa taala yang Maha Penyayang, Maha Pemurah. Bukan seperti tuan dengan hamba yang melakukan sesuatu, tapi tuannya beri, kadang beri pada hamba sedikit sahaja imbalannya. Tidak. Allah Subhanahu wa taala
Maha Pemurah, Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Menguasai. Jadi kepada orang yang beriman, jangan pernah takut rugi ataupun takut atau berdosa. Tidak perlu takut rugi atau berdosa kalau mereka betul-betul imannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ayat yang ke-14, masih perbualan jin dengan kaumnya. Wa anna minal muslimun wa minnal qasitun faman aslama fa ulaika taharrar rasyada. Dan di antara kami ada yang Islam dan ada yang menyimpang dari kebenaran. Siapa yang Islam, maka mereka itu telah memilih jalan yang lurus. Sebahagian dari kami, jin kata kepada kaumnya, sebagian kami ada yang mukmin, taat kepada Allah dan beramal soleh. Sebahagian dari kami pula ada juga yang jahat, zalim dan menyimpang dari jalan kebenaran, kebaikan dan manhaj iman yang wajib. Barang siapa yang beriman kepada Allah dan menyerahkan dirinya kepada Allah dengan mentaati syariatnya, maka mereka akan menuju dan mencari jalan yang boleh menyampaikan kepada kebahagiaan dan keselamatan dari azab untuk diri mereka. Inilah pahala bagi orang yang memiliki iman. Maksudnya muslimin, maksudnya menyerahkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita disebut sebagai seorang muslim. Kenapa? Karena muslim maksudnya dari perkataan salama, maksudnya apa? Menyerahkan diri. Muslim ini pengertiannya apa? Menyerahkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi muslim dia tidak ada hak terhadap dirinya. Maksud apa? Dia dah serahkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia serahkan dirinya kepada perintah Allah Subhanahu wa taala. Serahkan dirinya untuk melaksanakan segala perintah Allah dan meninggalkan segala larangannya. Ini dia penyerahan secara total. Itulah dia dimaksudkan dengan muslim, menyerahkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala, mengikut perintah Allah Subhanahu wa taala. Dan di kalangan mereka pula ada yang menyimpang, qasitun. Qasitun maksudnya menyimpang dari kebenaran. Qasitun ini dalam bahasa Arab ada yang namanya muqsit. Qasit, qasata dengan muqsit berbeza, walaupun yang lebih kurang sama. Kalau qasitun orang-orang yang menyimpang dari kebenaran, kalau muqsitun orang-orang yang adil. Orang-orang yang adil. Muqsit maksud adil. Kalau qasid maksud orang-orang yang melampaui batas. Ada yang menyerahkan diri dan ada pula yang melampaui batas. Dan siapa yang Islam, siapa yang menyerah diri tadi, maka mereka itu telah memilih jalan yang lurus. Jadi taharrau tadi maksudnya apa? Bersungguh-sungguh, bersungguh-sungguh mencari jalan. Ar-rasyada adalah jalan yang lurus. Jadi taharrau, bersungguh-sungguh memilih. Jadi siapa yang Islam, siapa yang Muslim, maksudnya dia telah bersungguh-sungguh dalam memilih jalan yang lurus. Jadi siapa yang Muslim, maksudnya dia telah bersungguh-sungguh untuk memilih jalannya. Ya, maksudnya taharrau. Siapa yang menyerahkan dirinya kepada Allah, maksudnya ia telah bersungguh-sungguh memilih jalan yang benar untuknya. Jadi kalau kita nak pilih jalan, itu pun kita harus pilih jalan yang pilih yang betul-betul. Bersungguh-sungguh kita pilih jalan yang benar, yang mana satu. Orang nak dapat hidayah, dia perlu cari jalan yang terbaik untuk dia dapatkan hidayah. Jadi taharrau maksudnya siapa yang memilih Islam, maksudnya ia telah bersungguh-sungguh memilih jalan kebenaran untuk dirinya. Jadi kita nak cari kebaikan ini harus bersungguh-sungguh.
taharraw, bersungguh-sungguh memilih jalan kebaikan. Kalau kita nak pilih makan saja, kita cari makan yang sedap-sedap. Jadi kita bersungguh-sungguh cari makan yang sedap-sedap. Betul sih? Walaupun kadang makanan yang mahal ataupun tempatnya jauh, tapi kita bersungguh-sungguh nak mencari makanan yang sedap. Begitu juga kita nak cari jalan hidayah kita, jalan menuju kebaikan ini. Apatah lagi harus kita bersungguh-sungguh, taharraw, bersungguh-sungguh. Jadi harus seimbang. Ada yang perkara dunianya dia bersungguh-sungguh cari, makanannya bersungguh-sungguh cari, pakaiannya bersungguh-sungguh dia pilih, bersungguh-sungguh dia cari yang bagus, rumahnya bersungguh-sungguh dia cari yang baik, kenderaannya betul-betul bersungguh-sungguh. Tapi untuk hidayah dirinya, untuk jalan kebaikan untuk dirinya, dia berlewa-lewa pula, tidak mahu bersungguh-sungguh. Untuk kebaikan dirinya, dia sambil lewa. Untuk hidayah dirinya, dia tidak bersungguh-sungguh. Ini yang salah. Jadi disebutkan di sini, siapa yang Muslim, siapa yang Islam, siapa yang menyerah diri, mereka itulah telah bersungguh-sungguh memilih jalan yang lurus, al-qasim, jalan yang lurus. Kemudian Allah mencela jin kafir dengan ucapan mereka sendiri, ayat yang ke-15, dan ini ayat yang terakhir, permualan percakapan terakhir jin kepada kaumnya. Mereka menyebutkan, wa ammal qasitun fakanu li jahannam hatama. Dan adapun yang menyimpang dari kebenaran, maka mereka menjadi bahan bakar bagi neraka jahanam. Artinya adapun orang-orang yang menyimpang, berpaling dari manhaj Islam, maka mereka menjadi bahan bakar api neraka yang digunakan untuk menyalakan, sebagaimana orang-orang kafir dari bangsa manusia juga dijadikan bahan bakar api neraka. Jadi neraka ini bahan bakarnya apa? Itulah mereka, orang-orang kafir, orang-orang yang tidak beriman, dimasukkan ke dalam api neraka. Jadi orang-orang yang masuk di dalam api neraka, bukan sahaja dia dibakar, bukan sahaja dia disiksa, dibakar, tapi dalam masa yang sama dia tadi menjadi bahan bakar. Dia mendapat panas dan dia juga memanaskan. Jadi manusia, orang-orang kafir nanti yang masuk dalam neraka, dia dibakar dan juga menjadi bahan bakar. Dia mendapat siksa dan juga dia dengan panas, bahan bakar tadi, dengan panasnya tadi akan menyiksa orang-orang yang lain. Mereka juga mengeluarkan haba untuk menyiksa penghuni-penghuni neraka yang lain. Jadi ayat ini adalah untuk menakutkan mereka. Jangan mereka sangka bahawa mereka akan selamat di akhirat kelak. Malah mereka akan menjadi bahan bakar api neraka. Kepanasan neraka itu akan bertambah dengan adanya mereka. Kadang ada orang yang nanya, syaitan dan jin tu masuk neraka sakitkah? Tidak pun dicipta daripada api. Kan ada orang nanya, Ustaz, jin syaitan dicipta dalam api, dengan api. Kelak masuk dengan api. Ni dah sakit Ustaz. Api bertemu api, ni dah sakit Ustaz. Ya, Ustaz dia jawab, sini kamu, saya tampar. Bila dia tampar, oi sakitlah Ustaz. Sakit. Ini tangan bertemu pipi, sama juga tanah bertemu tanah, sakit Ustaz. Oh, baru dia faham. Kulit kita bertemu dengan kulit orang manusia yang lain, sama aja. Asalnya tanah liat bertemu tanah liat pun sakit. Begitu juga dengan jin syaitan. Walaupun diciptakan daripada api, masuk neraka tetap juga akan disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kemudian kita habiskan sampai ayat yang ke-17. Ayat yang ke-16 barulah firman Allah Subhanahu wa taala. Setelah daripada ayat 1 sampai ayat 15 tadi apa? Ya, perkataan jin
yang Allah Subhanahu wa taala ceritakan semula kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barulah ayat yang ke-16 ini ayat yang Allah Subhanahu wa taala firman, dan Allah Subhanahu wa taala sebutkan, Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa alla wistaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Dan bahawa sesungguhnya kalaulah mereka itu manusia dan jin berjalan betul di atas jalan Islam, sudah tentu kami akan memberikan mereka ma'an ghadaqa, sebab-sebab kemewahan ataupun air-air yang melimpah, air yang cukup. Kalau mereka betul berdiri di atas jalan yang lurus, di atas jalan agama Islam itu, nescaya Allah Subhanahu wa taala akan berikan air yang mencurah-curah, air yang cukup, ma'an ghadaqa. Disebutkan ahli tafsir menyebutkan ma'an ghadaqa ini maksudnya apa? Rezeki yang berlimpah-limpah. Kerana orang zaman-zaman dahulu ketika ada air, itulah sumber rezekinya. Di situlah kelak adanya penempatan, adanya tumbuhan, di situnya ada penghidupan. Jadi dengan air tadi ialah sumber kehidupan, sumber rezeki yang banyak dan melimpah-limpah. Jadi orang yang beriman kepada Allah dan istiqamah pada jalan Islam, betul-betul Allah Subhanahu wa taala akan mencurahkan kepada mereka rezeki yang melimpah-limpah, rezeki yang melimpah-limpah. Dan Allah akan memperlakukan mereka sebagaimana perlakuan orang yang menguji, sehingga kami mengetahui syukur mereka terhadap nikmat-nikmat itu. Kemudian Allah sebut apa? La asqainakum ma'an ghadaqa linaftinahum fi, untuk kami uji mereka. Wa may yu'rid an dzikri rabbih yaslukhu 'adzaban su'ada. Untuk kami menguji mereka dalam menikmati apa yang kami berikan itu. Adakah mereka bersyukur dan tetap betul menurut Islam? Dan ingatlah, sesiapa yang berpaling dari mengingati Tuhannya, maka Tuhan akan memasuknya ke dalam azab yang memuncak beratnya. Itu ayat yang ke-17. Jadi siapa yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan istiqamah di atas jalan Islam, Allah janjikan akan berikan sumber kemewahan, sumber rezeki yang berlimpah-limpah. Dan rezeki yang tadi yang Allah berikan itu juga sebagai ujian bagi mereka, kata Allah. Allah beri rezeki sebagai ujian, untuk kami melihat di antara mereka siapa yang bersyukur ataupun siapa yang kufur. Jadi wallahu alam, ini surah Jin sampai ayat yang ke-17. Jadi mungkin bila kita nak sambung balik surah Jin, mungkin selepas Ramadan ataupun kita tahu, kita tengoklah bila waktu-waktu yang ada. Jadi insya-Allah tuan-tuan, minggu depan kita dah masuk Ramadan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita petunjuk, kekuatan, kemudian persiapan, menyiapkan diri kita untuk bertemu dengan bulan yang mulia ini insya-Allah. Jadi aku qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum, wallahu ghafurur rahim. Yang baik datang kepada Allah Subhanahu wa taala, yang kurang saya mohon ampun dan maaf. Kita tangguh dengan tasbih kifarah dan surat ras. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.